Тулабыт тубустун үөрүүттэн, истиҥ сыһыантан уонна эйэҕэс мичээртэн. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар сарсыардатын саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн алтынньы бэһис күнэ, нэдиэлэбит күнэ субуота буолар. Бүгүн саамай сырдык, үтүө суолталаах кэрэ бэлиэ күн буолар. Ол курдук биһигини киэҥ билиигэ сирдиир, бэйэ кардыгар үтүө сыһыаны иҥэрэргэ үөрэтэр учууталлар, педагогтар күннэрэ бүгүн тосхойдо. Онон бука бары учууталларга бүгүҥҥү кэрэ бэлиэ күҥҥүтүнэн итии-истиҥ, төлөннөөх, эйэҕэс эҕэрдэбитин ыытабыт. Өрүүтүн даҕаны сырдыы, сыдьаайа тулаҕытыгар үтүөнү эрэ тарҕата сылдьаргытыгар уонна саамай сүрүнэ чөл туруктаах буоларгытыгар баҕарабыт уонна махталлаах үөрэнээччилэр өрүүтүн эһигини тулалыы сырыттыннар. Дьэ, бүгүҥҥү субуотатааҕы эфирбитигэр биһиэхэ ырыа-тойук кэһиилээх ырыаһыттарбыт кэлиэхтэрэ, саҥа ырыалары сүрэхтиэхпит уонна республикабыт араас улуустара дьэ хайдах, туох сонуннаах олороллорун биһиги сюжеттарбытыгар саас-сааһынан көрдөрөн иһиэхпит. Онон биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ. Алтынньы ыйга бигэтик үктэнэн олоробут. Маныаха салгыы күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕай тускул билгэтинэн биэриибитин саҕалыыбыт. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр бастаан туран Айыыһыт Ийэ Хотун сылынан уонна алтынньы хотой ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бу ыйга кыһын саҕаланар. Бу кэмҥэ улуу добдурҕа буолар. Күөллэр мууһунан бүрүллэхтэринэ муҥха кэмэ саҕаланар. Кыстыыр сүөһүлэрин арааран хотоҥҥо киллэрэр кэмнэрэ. Бу күнтэн күүстээх тымныылар түһэллэр, онон эт тоҥорун кэтэһэн, идэһэ буолар сүөһүлэрин хотоҥҥо киллэрбэккэ, сыата ууллан хаалар диэн өлүөр дылы сэтинньи аҕыс күнүгэр Миитрэйэп таҥараҕа диэри дьиэ таһыгар аһаталлара. Алтынньы 14 күнүттэн Бокуруоп таҥараттан сааскы Ньукуолуҥҥа дылы кыстык 220 хонуга баар. Ону туоруур уустук боппуруос турар. Биһиги өбүгэлэрбит ону ааҕан-суоттаан, олох мындырдарын тобулан этэҥҥэ туорууллар этэ. Билигин алтынньы ый ортотугар диэри республика үрдүнэн сылаас күн-дьыл буолар туруктаах. Кэлиҥҥи сыллар курдук алтынньы, сэтинньи сылаас буолар чинчилээх, кыстык хаар алтынньы ый 20 кэнниттэн түһүө. Билигин алтынньы ый 5 күнүттэн алтынньы 10 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустарга бу субуота арыылга түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Оттон сэрэдэ күн түүнүн 5-6 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуота арыылга түүҥҥү өттүгэр 0-1 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота арыылга түүҥҥү өттүгэр 0-1 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Манна күнүскү өттүгэр сылаас, ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 2-1 градус тымныы буолар, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус тымныы, күнүһүн 5-6 градус сылаас буолар. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө манна арыый да тымныы, субуота өрөбүл күн түүнүн 5-4 градус тымныы буолар, онтон күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12-11 градус тымныы, күнүһүн 3-2 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы эр улуустарга. Дьааҥы эр улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 6-7 градус тымныы буолар, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 10-11 градус тымныы буолар, күнүһүн 4-2 градус тымныы буолар. Аны Халыма Индигир эгэн улуустарга. Манна түүҥҥү өттүгэр субуотаҕа өрөбүлгэ 5-6 градус тымныы, күнүһүн 2-0 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 81 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус тымныы буолар. Арктика эҥэр улуустарга манна субуотаары ылга түүҥҥү өттүгэр 5-6 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна 6-5 градус тымныы, күнүһүн 5 уонна 1 градус тымныы буолар. Дьэ, аны күммүтүгэр буоллаҕына, дьэ бу эстиилэрбит эмиэ бааллар. Ол курдук холобура бу субуота өрөбүлгэ куһаҕан күннэр, 3-4 бааллаах эстиилэр уонна бу чэппиэр күн манна эмиэ 3-4 бааллаах эстиилэр буолаллар. Онтон аты күн понедельника, вторника, среда үчүгэй күннэр буолаллар. Бу күннэргэ барыахтык кэлиэххитин сөп. Онон дьэ бу куһаҕан күннэргэ бэйэҕитин харыстана сылдьын. Сайдам саналаах сахам дьоно. Түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһин олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, санныгар саргылаах, түөһүгэр төлкөлөөх, тоҕус холбооһуннаах, хорсун сүрэхтээх, хомпоруун хотойньу бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску! Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн, сааскы киһи салбаммытынан диэн бэргэн этии этиллэрин курдук, оттон күһүҥҥү кэмҥэ ас-үөл дьаарбаҥката ыытыллар, оттон үтүө тэрээһинэ буоллаҕа. Билигин биһиги Үөһээ Бүлүүгэ тиийиэххэ, ол курдук көмүс күһүн 2020 түө хаһаайыстыбатын ас-үөл дьаарбаҥката өлгөмнүк ыытылынна, ол туһунан кэлэр сюжекка. Күһүн уйгулаах быйаҥынан дьыл саамай үтүө кэмнэриттэн биирдэстэрэ. Күһүҥҥү өрөбүллэри баттаһа Үөһээ Бүлүү улууһун тыатын хаһаайыстыбатын салаата көмүс күһүн атыы-эргиэн дьаарбаҥканы тэрийэн ыытта. Дьаармаркаҕа улуус агро хайысхалаах оскуолалара, кэтэх хаһаайыстыбалаах олохтоохтор кыттыыны ыллылар. Дьон-сэргэ тоҕуоруһан сир аһын, оҕуруот аһын хамаҕатык атыыластылар. Бу сылын аайы ыытыллар Бүлүү улууһун тыатын хаһаайыстыбатын управлениета сылын аайы ыытар күһүҥҥү көмүс күһүн диэн ярмаркатын ярмаркатыгар түөрт агрошкола алта кэтэх хаһаайыстыбалар кэлэн кытта сылдьаллар диэн онтон ярмаркаҕа дьон кэлбитэ үчүгэй дьон кэлгэ атыы-эргиэн атыылаһаллар. Дьаармаркаҕа өлгөм үүнүүлээх оҕуруот аһа, эмис сылгы, сүөһү этэ, кэтэх хаһаайыстыба продукцията, сир аһын арааһа атыыланна. Ону тэҥэ Кэнтик нэһилиэгин Никифор Кирикович Седалищев, Дьүөгэ Ааныстыырап аатынан орто оскуола учууталлара, үөрэнээччилэрэ сайын устата хомуйбут эмтээх чэйдэрин аҕалан дьон болҕомтотун, махталын ыллылар. Хаптаҕастан, моонньоҕонтон сэбирдэхтэринэн оҕолору, төрөппүттэри кытары бииргэ курдук үлэлиибит биһиги оскуолабытыгар. Ол курдук холобура бу наборга бу маннык пакетика оҥорбуппут. Маны арыйдахпытына субу курдук Бэйэтэ бу бэлэм пакетиктарынан бу именно ханнык ыйга хомулларынан уонна хайдах манна хатаран оҥоруохха сөбүй диэммит биһиги биология учуутала туох да үрдээҕин кыһыны быһа оҕолору дьарыктыыр исследовательскай үлэ курдук. Тыа хаһаайыстыбатын салаата маҥнайгытын тыыннаах муннук тэрийэн дьиэ кыылларынан быыстапка оҥордо. Кырачаан ыалдьыттар кыыллары олус диэн сэҥээрдилэр. Сайын устата ыытыллыбыт сыралаах үлэ түмүгэ диэн дьаармарка кыттыылаахтара санааларын үллэстэллэр. Үтүө үгэскэ кубулуйбут бэртээхэй тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Айина Егорова, Николай Жирков, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Бу ааспыт күннэргэ Дьокуускай куоракка оскуола үөрэнээччилэргэр биирдиилээн саахымакка бастыыр иһин республика первенствота ыытылынна. Онон дьэ республика араас улуустарыттан тобуллаҕас толкуйдаах оҕолорбут кэлэн манна кииристилэр. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Тобуллаҕас толкуйу ирдиир, өйүүһүн чочуйар саахымат көрүҥүнэн сылтан сыл Саха сиригэр дьарыктанар оҕо ахсаана элбээн иһэр. Быйылгы күрэххэ уопсайа 130 оҕо биирдиилээн бастааһын иһин биэс группаҕа арахсан күөн көрүстэ. Мин тоҕус саастаахпын. Эмилия Пермякова диибин. Манна манна билигин билигин аһаа кэлтим. Билигин мин үс очко. Уонна билигин пытаюсь занять первое место. Хас сааскыттан шахматы оонньообут? Төрт саастан. Аны ханна дьарыктаммыккыный хайдах этэй? Төрөппүттэриҥ дьарыктаабыттара дуу, бэйэҥ тренердаах этиҥ? Бэйэм тренердаах этим. Дьиэҕэ эмиэ үөрэммиппин. Бырааттыын уонна билигин үчүгэй баайдык үөрэнэбин. Тренердаахпын. Семен Семенович уонна профессионально начала заниматься первой класска уонна Семен Семеновичка барбыппытым уонна билигин үчүгэй баайдык анньыбын шахмакка. Саамай сөбүлүүр фигура ханныгый Елена шахмакка? Слон. Тоҕо слон сөбүлүүнүй? Потому, потому что кини всегда мат деген шах деген гынар. Всегда кини по диагонали деген үчүгэйдик хитрая деген всегда. Туох баҕа санаалааххыный? Гроссмейстер стать деген тренером стать. Ну, по моей информации, самому юному 7 лет. Есть у нас такой участник, хотя младшая возрастная категория до 11 лет. То есть у нас ребята начинают заниматься рано, и те, кто хорошо себя проявляют, могут уже соревноваться с более старшими. Оттон уон сэттэлэригэр диэри саастаах оҕолорго Мииринэй куораттан кэлэ сылдьар Владислав Томскай таһыччы көрдөрүүлээх. Уратыта диэн кини тренери суох бэйэтэ дьарыктанар эбит. Саахымакка бастакы спортивнай разрядтаах, дьоҕурдаах уол Мииринэй куораттан соҕотох кыттааччы буолар. Үчүгэй үһүс күн оонньоотубут. Пока лидирую. Хас сааскыттан саахымакка оонньууну уонна эйигин бу саахымакка кимнээх аҕалбыттара? Алта ааспыттан оонньуубун. Аҕам көрдөрбүтэ шахмат диэн тугу. Мииринэйгэ эйигин кытары ким дьарыктанара? Ким да дьарыктанар. Оҕотоҕун оонньууну оскуолаҕа? Хоу. Дьиэҕэр дьарыктанар да? Э, аҕаҥ тренер курдук буолаҕа дии. Аҕаҥ кытта оонньуу, аҕаҥ кытта оонньуун да? Э, хоото. Э, бэйэм аҕаҥ кытта оонньуун да? Бастаан тренер баар этэ. Ону бараабыта. Екатеринбург переехал. Ону хоото хаалбытым. Дьокуускай тренер кытта дьарыктаммытым. Ону билигин хоотохпун. Другой мир курдук дуу диэххэ. Там ничего там не зависит от внешнего мира. Это отдельный, отдельная вселенная, можно сказать, на 64 клетки. Биһиги бу Урактайбитигэр бу быйыл буолан ааспыт Дети Азии биһиги республикабытын чиэһин көмүскээбит оҕолор оонньуу Олору таһынан өссө манна Кинилэри кытары кэккэ тэҥҥэ оонньоһор эмиэ оонньооччулардаахпыт. Бу манна билигин группаларыгар бастаабыт оҕолор, үс үйэ киирбит оҕолор сүүмэрдэнэннэр Дальнай Востокка баран кыттыахтара. Маннык күрэхтэртэн кынат анньынан оҕолор инникитин өссө улахан ситиһиилэргэ тиийиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Эдэр спортсменнарга ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бүгүн күммүт үтүө буоллун күндү көрөөччүлэрбит уонна бүгүҥҥү сырдык бырааһынньык күҥҥэ дьэ биһиги бу биэриибитигэр саҥа ыры тойук кэһиилээх биһиги ыалдьыттарбыт дьэ кэлиэхтэрэ онон дьэ көрүҥ сэргээҥ уонна бу сарсыардаттан оттон тута сүргэҕит көтөҕүллэригэр баҕарабыт. Ол курдук биһиги студиябытыгар бүгүн саҥа ырыа, саҥа клип кэһиилээх Инна Донская Даяна ыалдьыттыыр. Инна, үтүө сардана. Үтүө сарданан буолуохтун барыгытыгар бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ олох тутатына киирбиччэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу биһитини оттон олохпутугар барыбытыгар хаамый тутаах киһилэрбит, дьоннорбут кыра эрдэхпититтэн биһитини уһуйаан хаҕаттан сиэтэн аҕалбыт дьоммут учууталларбыт күннэринэн учууталларбытын итии истинник эҕэрдэлиибин. Оннуттан куруук эрэнээччилэргит махталлаах буоллуннар, оннуттан олоххут өрүү үөрүүнэн туола турдун. Дьэ уонна түгэнинэн туһанан бу Иннаны аан бастакынан ырыа кэрэ эйгэтигэр бу аҕалбыт, үөрэппит учууталыҥ ким буолар ырыаҕа? Аан бастаан ырыа эйгэтигэр аҕалбыт учууталым диэтэхэ, миэхэ оттон ийэм ырыаҕа сыһыарбыта. Ол кэнниттэн Альбина Антоновна Находкина буолар. Биһиги Төҥүлү Төҥүлүтээҕи орто оскуолаҕа буллаҕына Ойдуораан вокальнай ансамблга дьарыктаммытым. Ол кэнниттэн Тулуйхаҥҥа дьарыктана сылдьыбытым. Ол да буоллар, оттон бу Аркадий Михайлович Алексеев, бу билигин ити оҕолору үөрэтэр, сайыннарар студия «Голос» эмиэ били Татьяна Неустроева этэ. Кини туохтара Христофордун наһаа чүйдүк үлэлэһэ сылдьаллар. Онуттан бу учууталым буолар эмиэ кини миигин көрөр дэхпиттэн көрөр дэхпиттэн олох көрөн улаатыннарбыта эмиэ. Онна уһуйбут дьонум элбэхтэр. Онуттан наһаа күндүтүк саныыбын кинилэри. Аха, дьэ олус үчүгэй. Оннотон бүгүн бу Өбүгэ хомуһа диэн саҥа клибы сүрэхтээри кэллиҥ биһиэхэ. Оннотон биһиэхэ мен аайы үөрүүлээх маннык саҥа ырыалаах, клиптаах кэллэхтэрэ биһи олус диэн үөрэбит. Онон бу ырыа туһунан кэпсээтэххэ, билиһиннэрдэххэ. Бу ырыаны мин саас оҥорбутум. Бу Хүрбэтиэт сыллаахха быйылгы оҥорбут биир ырыам буолар бэйэбэр соҕотох оннуттан атын ырыаһыттарга ырыа хоруйан биэртэлээтим. Бэйэбэр буллаана биир эрэ ырыаланным. Ол да буоллар сайыны быһа мин бу ырыабар клип устаммын дьэ үлэлэстим. Ион Ивановтуун оттон бу урутуруккаттан үлэлиибин биир дойдулааҕым. Кинилиин уһуллубут. Хаандыга диэки хайаларыгар барар. Онно хайаларга барар наһаа баҕарар этим. Бастакы ыһырым. Бастакы ыһырым. Бу Өймөкөөн, Хаандыга ити хайалар диэки бара сатаатахпа урут олох тоҕо эрэ кыаллыбат этэ. Тоҕо диэххэ туох быһыылаах. Кэмнээх. Кэмнээҕэ да буолла уонна атын энергиялаах, күүстээх энергиялаах дьон били тиийэллэрэ бу оттон баҕар онно улааппытым буолуо дуо, оччоло бу билигин барар буолбут буоллахпына ол хаҕана баҕар ситэ илигим буолуо. Онно айылҕаттан ылына илигэ буолуо ол кэмҥэ. Онтон билигин дьылынарга бэлэм буолан, туоҕум барыта уурбут-туппут курдук табыллан, массыынам даҕаны, көрсөөччү дьонум даҕаны, Устар хамаанда. Устар хамаандам даҕаны олох барыта маннык табыллан чүөн бааты хырыттыбыт. Дьоччотугар Хаандыга хайаларыгар бу Өбүгэ хомуһа диэн ааттаах ырыаҥ уһулунна. Аха, туох хороҕун Хаҥалас тики уста сылдьыбыппыт, бу кэлин арычча өр уһуллубут. Бу эрдэтээҥҥи клиптарым түргэн оҥостуллаллар этэ эһэ. Бу ырыаҕа буллаҕына олох уурунан туран олох хайдах эрэ бэйэтэ ис хоһооно буллаҕына туох серьезный. Ол иһин эмиэ бэйэм олох маннык өөр-дөр маннык буһарынан ионнуун бу кэпсэтэ-кэпсэтэбит, маннык үлэлэстибит. Оннуттан дьүөгэм барса сылдьыбыта Анжелика Бережнова киниэттэн наһаа үчүгдүк миэхэ эмиэ көмөлөспүтэ. Антах Мэҥэ Алдаҥҥа буллаана тетя Таням бар, Татьяна Ардахова ол кини чөп бааты китии чэйдээх көрсөн, бэйэтини хоннорон, массыынабытын барытын булан, дьаһайан, наһаа үчүгдүк оҥорон биһитини тэрийэн ыыппыта. Оннук барыта даҕаны иһин биир кыраттан тутуллан турар буоллаҕа дии. Аха. Ырыа ааптараттын бэйэҥ. Ырыа ааптара мелодията миэнэ буолар сөп. Онтон хоһоонун киэнэ Харыйалаах уола Николай Васильев. Кинини буллаан наһаа үчүгэйдик саныыбын. Тоҕо диэтэр биһиги уже үлэлэспэппит ыраатта. Хас даҕаны номнуо кини хоһоонугар ырыаны оҥорон таһаардыбыт. Онтон сахабыт эстрадатын чаҕылхай ырыаһыттара ыллыы туойа сылдьаллар. Өбүгэ хомуһа диэн дии. Хомуска оттон бэйэҥ төһө сыһыаннааххыный уонна бу анаан маннык тема бэйэтэ кэллэ дуу, этии киирэн бу ырыаны эн айан таһаардын дуу эбэтэр хайдах? Бу ырыаны хоруйбутум диэн бэрт түргэнник табыллыбыта һэ. Тоҕо диэтэр иэйим киириэх курдук санаатахпына кинигэлэрбин арыйан көрөбүн. Кинигэ бэйэм ааҕарбын сөбүлүүбүн. Онно хоһоонноох кинигэлэрим иһин билиим балайдан буоллулар. Бастаан олох утаа ох хуох этэ. Ону бу Коля кинигэтин ылан бараммын эмискэ арыйа баттаабыппар ровно ол хоһоон түбэспитэ. Арыллан кэлбитэ. Ону ис хоһоонун көрдүм, наһаа үчүгэй ис хоһоонноох. Уонна хайдах бырыаны хайыахха эбэбитэ буоллар диэн синтезаторым интиэр олороммун аккордтарбын ууран ровно хандар тахан кэллэ. Онтон бастаан ута бурыаны бэйэм хатаан ыллыа хуохпун быһалаах дии санаабытым. Оннуттан атын дьоҥҥо эмиэ ылыаххыт диэбитим, онуттан бэйэбэр кэлиэхтээх буолан кинилэр били хайаабатахтара буолаа. Кинилэр били ырыа ырыаһыт ырыаһыт истиилэ атын буолла. Ол иһин буллаҕына ылыммат. Аһаа ылынар, ылыммат диэн онуттан чыҥха бэйэм эрэ ыллыахтаахпын быһыылаах диэн ханна эрэ. Биир киһиэхэ предлагайдаабытым, ол киһи о манныгы хатаан ыллаабатым буолуо, үрдүк баайы ин диэн били хайаабытыгар ээ чэ бэйэм ыллыыр эбиппин диэн санаабытым. Вот. Дьэ, үчүгэй көрүөхпүт, сэргиэхпит диэн көрөөччүлэрбитигэр оттон ыҥырыахха дии. Уонна билигин оттон күһүҥҥү кэм айар тутар киһиэхэ иэйиитэ уһуктар кэмэ буолла. Ону оттон эн бэйэҥ хайдах туох санаалаах, сыаллаах-соруктаах дьаҕаны айар кэнсиэккин даҕаны кэтэһэр күүтэр дьон элбэхтэр. Кинилэргэ дьэ туох диэҥ этэй? Айар кэнсиэрпин былырыын оҥорбутум. Мин аан бастакыбын бу Сэргэлээх уоттара культура киинигэр биир соҕотох кэнсиэр биэрбитим. Онтон кэлин кэнсиэртиэхпин баҕарабын. Аха. Ол эрэн миэхэ то күһүн сыһыана, күһүн уопсайынан бу айылҕа кэмэ буллааны миэхэ ыарахан оҥостук киирэр һэ. Уонна иэйиим уһуктар диэхпин хайыам уоҕа тэрээри Тоҕо диэтэр, бу ырыанаҕа бу күһүн диэн ырыа уһуруйан биэрбитим. Айгылааҥҥа күһүн диэн ырыа эмиэ уһуруйан биэрбитим. Күһүн диэн тематыгар наһаа элбэх ырыалаах эбиппин дьигин этэ. Ол иһин билбэтим бэйэм күһүҥҥэ хайдах эрэ эмиэ айылҕалыын тэҥҥэ нуктаан игин хайаан киирэн барабын. Арыйдаһынньанар өрүтүнэн ылар кэмим диэ. Клиппитигэр төннүөххэ, клип режиссера, оператора, уопсайынан бу клибы оҥорсубут дьоннору этэн махтанан ааһыахха. Аха. Бу клиппар үлэлэспит дьонум үрдээҕин диэн элбэхтэр. Онно бу хомуһу чуолаан хомуһу илдьэ барарбар улассыбыт оттон миэхэ Саха Республикатын бу маастардарын туга диэххэ тойоно буолар бу главное бу Роман Ильич Готовцев миэхэ хомус улассыбыта. Ол хомуһу олох тэһэрэнэн хэрэнэммин олох туспа хумкаактан дьарыбытым 33 бриллианнаах уонна кыһыл көмүстэн оҥоһуллубут хомус. Онно ону тэҥэ булла эмиэ атын бриллианнаах хомустарын улассыбыта, онуттан эрэнэн улассыбытыгар наһаа махтанабын. Уонна антах Томпо улууһугар буллаҕына Рудых Александр диэн эмиэ хомус ууһа баар эбитсэ. Ону ол Татьяна Егоровна булбута. Бу саха көрдөрөр иһитиннэрэ компанияҕа кини бииргэ төрөөбүт быраата үлэлиир эбит. Ону кини миэн наһаа үчүгэйдик утары баран миэхэ хомус улассыбыта. Инньэ гынан буллаана 13 устуука хомустаах барбытым. Бу үс сыыппара Миигин бу клип тухары арылыы ырытта. 33 бриллианнаах хомус, 13 хомус, уонна үс биир дойдулаахтарым уус дьоннор бу клипка тимир хайдах хатарыытын көрдөрдүлэр. Тимири хайдах оҥороллорун уустар. Оттон мээтэ эмиэ бэрт дьикти хандаары туох процесс. Дьэ итини бартын билигин биһиги өбүгэ хомуһа диэн саҥа бу клипка билигин көрүөхпүт. Ону Дайаанаҕа эйиэхэ махтанабыт, кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна өссө даҕаны көрөөччүлэргэр, сүгүрүйээччилэргэр бу курдук саҥа айымньыларгын киэҥ эйгэҕэ куруутун даҕаны таһаара тур, биһиэхэ куруутун даҕаны маннык ырыа кэһиилээх кэлэргэр, аартыгын өрүү аһаҕас буоларгар баҕарабыт дьэрэ. Дайаана толорутугар өбүгэ хомуһа. Хомустан кутуллар дорҕоҥҥо истэбин омугум саҥатын ханна да буолларбын оччоҕо билэбин мин дьиҥнээх сахабын хорсуннук хотойдуу көтөрү кынаппын өрө сапсынабын хомойум хоргутум сүтэри хомуһум охсуллан ылланна чуҥкунур чуҥкунур доргутан уһугунна минабын хомуһа чуҥкуйбут үс куппун долгутан долунна дьүһүйэр аптаах тойугам Харахтан көрбөтөх өбүгэм харайан халларбыт үгэһин харыстыыр хомуспун ыламмын харынах тыастары таһардым айылҕам кэпсэтэр дорҕоонун аан бастаан өйдөөбүт курдукпун үрдүккэ күөрэйэн тахсаммын хомуһум охсуллан ылланна чуҥкунуур чуҥкунуур доргутан уһугунна минабын хомуһа чуҥкуйбут үс куппун долгутан тобунна дьүһүйэр аптаах. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениетыгар саха сатаабата суох бииригэ биһиги үгүс эргиччи талааннаах биир дойдулаахтарбытын көрөбүт, билсэбит, уонна холобур оҥостор буоллахпыт. Маныаха Төҥүлүгэ Төҥүлүгэ урбаан эйгэтигэр 2001 сылтан ылсан үлэтин саҕалаабыт Иван Борисов сылтан сыл саҥаны олоххо киллэрэр. Кини бэйэтэ араас оҥоһуктары, сиэдэри тутуулары оҥорор уонна хаһыс даҕаны төгүлүн бу маастардарга араас күрэхтэһиилэри тэрийэн ыытар эбит. Ол курдук маска, тимиргэ, бэл диэтэр бетоҥҥа. Маныаха билигин нэһилиэк киинигэр турар сквергэ маастардар оҥоһуктарын көрүөххэ. Үтүө сарна күндү доҕоттор, биһиги Мэйэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгэр баарбыт. Уонна бу киҥи сүрдээх үчүгэй сквер бар хас даҕаны хайысханнан туспа тематикалаах астык сквер диэн этиэххэ наада буолар. Эн былаана үтүө күнэн эн бастакы күрэҕин мас оҥоһуктарынан күрэх кыттааччылар кэлэн күрэхтэстэхтэрэ дии. Уонна ол оҥоһуктарын дьэ манна эмиэ сүрүн миэстэни ылаллар. Баҕас көрдөр кэпсээ дьэ төһө элбэх үлэттэн хас үлэ манна турарый? Мин ити мас күрэҕим буоллаҕына үс үс сыл анараа өттүгэр оҥорбутум сөп. Онно буоллаҕына сүүрбэччэ киһи кыттыбыта. Амыстан оҥоһуллар этэ. Күрэх маска диэн оттон элбэхтэн оҥоһуллар, ол гынан баран маннык призовойдаах амыстан оҥоһуллар этэ. Ол иһин киһи бэйэ кэлбитэ. Аны буоллаҕына мин биирдии киһи биирдии оҥоһугу оҥоруохтаах диэн сыал-сорук туруорбутум сөп. Уонна били свободнай көҥүл темаҕа диэн, саха тематыгар көҥүлгэ диэн. Онон буоллаҕына саҥа сахалыы ким туох төбөтүгэр баарынан этэргэ диэри сахалыы моһуоннаах диэбит курдук ол оннук үлэлээбиттэрэ. Үс күн үлэлээбиттэрэ уонна үс күн иһигэр маннык оҥоһуктары оҥорон оҥорбуттара. Онно миэстэлэринэн анабыл уонна бириис ылбыттара. Үс күҥҥэ биһиэхэ ол босхо аһаан сиэн гостиница босхо олорон уонна мастер-класс игин ыытыллан оннук олорон уһанан үөрэн-көтөн били эдэр маастардар кырдьаҕастартан сүбэ ылан инструменнарын иһин көрөн оннук тарҕаспыттара. Ол кэнниттэн өссө оҥоруохайыҥ диэн эмиэ уот кыыма эһиилги дьылыгар эмиэ үөскээбитэ. Табыллар эбит диэн. Олус үчүгэй. Бу холобура Элэс Боотур диэн биһи тугу көрөбүт дии. Таатта улууһун маастара оҥорбут. Олох хаамай оттон мин көрөрбүнэ үрдүк били маннык уонна ураты диэн этиэххэ наада буолар. Манныттан маһын иһин хайдах хайаабыккыный холобура мастан эмиэ тутулуктааҕа буолуо дии били оҥорууга эбэтэр туохтаҕына били туга бээлэр таалаллар этэ дуу. Маһым буоллаҕына туобу оҥоһук били бэс мастан оҥоһуллар сөп. Аллара түр буоллаҕына били основата диэбиккэ диэри түгэҕэр тиит маһы ылабыт. Онно буоллаҕына тыс табараларыгар биир мээрэйдээх, биир кэрчиктээх мастар ылыллыбыттара. Ол гынан баран буоллаҕына кэлбиттэрин кэнниттэн били регистрацияламмыттарын кэнниттэн жеребьевка диэн талларбыппыт уонна турар сирдэрин турар сирдэрэ диэн оттон диэҥҥэ онно моһуоннаан диэн оҥотторбутум. Онон основном били барытын биир сиргэ түмэ сатаан кэнникин онтуйбут сыыһа курдук этэ биир сиргэ били бэйэ-бэйэлэрин көрсө тураннар оҥороллор ордук эбит диэн иккис күрэхтэһиибитин оннук сыаллаан соруктаан оҥорбуппут. Онтон ол били бэйэлэрэ жеребьевкалаан ылаллар буолла дии мастарын. Онон буллааны претензия суох буолла. Түбэспит да түбэспит. Ол гынан баран ол ол мас син биир били размерынан игин бэйэ-бэйэтигэр хөп түбэһэр мастар этилэр. Онон өрүс үрдүттэн били ол бэстэр кэлбиттэрэ, тиитэ буоллаҕына манна олохтоох тииттэр били эргэ туох охтубут мастар кэннэрэ уопсайынан олору лаһатыыбыт буоллахпыт дии. Потому что сибиэһи ыларга лесобилет иһин наада. Бу хас баарыча уонча диэххэ дии уону кыайбат холобура оҥоһуктар бааллар өссө скамейкалар аахпакка бу оҥоһуктартан хаамай эн маннык өрө тутар диэххэ дуу эбэтэр ордук астынар сөбүлүүр оҥоһугун тугуй ханныгый көрдөр Ото бу манна билиһи билигин били бастаабыт иккис үһүс буолбут диэн суохтар. Тоҕо диэтэргин олору мин били бэйэм атын сиргэ муһабын, мунньабын. Тоҕо диэтэргин ол туохтар үчүгэй оҥоһуктар буоллахтара диэбит ону сынньанар сиргэ сирдээхпит ону билигин көрдөрүөхпүт. Онтон була бу маннык иһин биир ото киһи барытын куһаҕан диэбэт да от эргин барыта күндү буоллаҕа дии дьон оҥорбута диэн дьон оҥорбута онон бу оҥоһуктары мин били оҕо уһуйаан иннигэр бу сквербытыгар кулууппут иннигэр итирдик үллэрэн барыларыгар бу тоҕоостоох буолуо диэн онон үллэрэн барытын үллэрэн көрсүппүт. Наһаа үчүгэй бу сквергэ холобура оҕолор ити биһи ыһынньанан олоролорун көрөбүт, нэһилиэнньэ эмиэ манна кэлэн дөрүн-дөрүннүк олорор кэлэр балааччы кэлэр манна бу дьигэ хаамыаххайын эрэ бу тугу көрөбүн дити хибэкки да кыыс Амма ду эбэтэр сыыһабын ду ити улахан баараҕай туох оҥоһук туту Аты бу манна барыларыгар туох иириллэр били ким оҥорбута игин диэн уонна оттон бу маны били бэйэлэрэ тохтууллар бэйэлэрин төбөлөрүгэр киирбитинэн онон айаллар буоллаҕа дии фантазиялара диэбит курдук ол онон оҥороллор майгыннатар майгыннаттым диэххэ уонна үрдээх үлэ дии көр бу хас биирдии тугу кыһан оҥоро ити мас барыта туспа мас конечно эргэрэр буоллаҕа дии ол гынан баран иһин биир маннык туппахтыы ыраастык оннуттан кэнники иһин биир химия киирэр краскалыгын буоллаҕа дии только буоллаҕына масляный били органическай диэбит курдук туох арыынан соттоххуна иһин туруон сөп курдук быһыылаах мас аата мас буоллааччы. Ол эрэ холоро мен ханыбын эти муус оҥоһу киин баата болар бит. Муһун булаана биле аяк итурам уллан хаалар онтон бу маһын иһин оттон элбэх дьон хэҥээритин ыла уоннаттан турар буллаҕа дии. Уһун үйэлээх оҕус холоро муус хаарыгыта холоотоххо дии. Онтон сатабыллаах дьоммут судаарыстыбаттан өйөбүл, араас көмө, көмөнү ыланнар олоххо киллэрэннэр оттон биир дойдулаахтарын дьэ үөрдүөхтэрин үөрдэллэр. Ол курдук олортон биирдэстэрэ Чурапчыга Чурапчы олохтооҕо, Чурапчы улууһун норуотун маастара Надежда Ахматова уран тарбахтаах иистэнньэннэри мунньан саха норуотун ииһин, ууһун сөргүтүүгэ дьэ утумнаахтык үлэлии сылдьар. Ол курдук кини 2023 сыллаахха улуус баһылыга Степан Толевич Саргыдаев туруорбут гранын ылан бууктаах сон тигиитин ылсыбыт. Мантан тирэхтэнэн күүс-сэниэ ылынан аны Ил Дархан гранын эмиэ кыайбыттар. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Өндөрүүскэ Саабын аатынан Чурапчытааҕы история уонна этнография музейыгар хараллан сытар түҥ былыргыттан хаалбыт бууктаах сону сөргүтэр баҕа санаатын толорор түгэн Надежда Ахматоваҕа улуус баһылыга Степан Саргыдаев биллэрбит гранын кыайыытыттан саҕаламмыта. Ол курдук 2023 сыллаахха 200 тыһыынча холкуобай суумалаах граны ылан бу дириҥ суолталаах дьоһун үлэтэ түмүктэммит. Биллэрин курдук, Сахабыт сиригэр үс музейга хараллан сыталлар. Бу буктаах соннорбут саха иригэр түөт эрэ буктаах хон бар. Бу биһи музейбытыр хараллан кэлбитэ. Ону элбэх киһи үөрэттэ гынан баран дьиҥнээхтии маннык бэйэтин размерын, ньэмиэтин ылан тигэн тикпит да диэн олох аҕыйах биһи буланы хас хантымыатырын барытын кээмэйдээммит ити симэхтэрин кытары кээмэйдээммит төһө размердаах оҕуруо буоларын барытын кээмэйдээммит тигэммит бу сахабыт норуотугар улахан бэйэлэрин дьиҥнээх историян билэллэригэр төһүү буолуо диир. Мантан тирэх ылан аны быйыл бырайыагы кэҥэтэн 1 мөлүйүөн 400 тыһыынча суумалаах Ил Дархан гранын ылбыттар. Көрүллүбүт үбүнэн икки иистэнэр массыына, икки оверлок, икки түүлээҕи тигэр массыына атыылаһан үлэ күөстүү оргуйар. Талба талааннаах иистэнньэҥнэр аны Таатта уонна Ярославскай музейыгар баар бууктаах соннору сөргүтэллэр. Бу сэттиэ буоламмыт биһиги сүүрбэ биир оҕону үөрэтиэхтээхпит. Бу хас биирдии маастарга үс оҕо сыһыарыллар. Онтон бу проекпыт саамай бүтэһик кэрдииһэ биһиэнэ ыһыахха буолуохтаах. Онно дьаһа оҕолор тикпит таҥастарын уонна бэйэбит бу тикпит түөрт соннорбутун дьон-норуот иннигэр Чурапчыбыт улууһун дьонугар көрдөрүөхтээхпит. Надежда Прокопьевна бу өр сыллаах уопутун тарҕатар сыаллаах бууктаах сону тигиигэ үөрэтэр кинигэтэ сотору кэминэн күн сирин көрүөҕэ. Онон саха норуотун төрүт культуратын, таҥаһын-сабын үйэтитиигэ, сөргүтүүгэ чурапчылар дьоһун кылааттарын киллэрсэллэр. Анна Семенова, Альберт Пудов, Саҥа күн, Чурапчы. Көмүс күһүн алыптаах кэрэ күннэригэр биһиги кэрэни кытары алтыһыыбыт өссө чугаһыыр уонна оттон араас өрүттээхтик биһиги сынньанабыт. Ол курдук тыйаатырдар үлэлэрин, саҥа айар дьылларын эмиэ көрөөччүлэригэр үөрэ-көтө арыйдылар. Ол курдук Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театра биэһин төрдүс дьылын Джузеппе Верди Риголетто диэн үс аакталаах оператынан арыйар. Бу манна элбэх артыыс кыттыылаах, үгүс араас көстүүлээх бу операны туруорууну былырыҥҥыттан номнуо бэлэмнэнии саҕаламмыта. Туруорааччы режиссер Михаил Панджавидзе уонна худуоһунньук Гарри Гуммель кэллилэр. Риголетто операҕа бэлэмнэнии хайдах бара турарын кэлэр сюжекка көрүөххэ. Все повернулись ржом! Пошли! Риголетта маҥнай Виктор Гюго «Король забавляется» пьесатынан толкуйдаммыт. Тута цензураҕа түбэһэн оруоллар уларыйан биэрбиттэр. Операны 1905 сыллаахха биир бастакынан Венеция олохтоохторо көрбүттэр. Дыбарыас дьонун ыалдьыттарын күллэрэр, үөрдэр, саататар Шут Риголетто партиятын народный артыыс Александр Емельянов сэттис төгүлүн толорор. Бу иннинэ Ростов-на-Дону, Казань, Санкт-Петербург, Бишкек театрдарыгар ыллаан турар. Вообще Риголетто буллаҕына бэйэтэ урут буолар горбун, барыта шрам, туох эбиттэн кэлбит киһи буолар. Уонна бу опера урут Опсайынан таптал баар, таҥнарыы баар, уонна кырааһын баар. Бу опера бастаан суруллубутугар кырааһын диэн ааттаах этэ. Туруорууга анаан-минээн улахан театр режиссера Михаил Панджавидзе кэлбитэ. Кини сүрүннээн Германия уонна Москватааҕы Эрмитаж театрдарын кытта үлэлиир Гарри Гумельга эрийэн Саха сирэ уонна Риголетто диэн баара-суоҕа икки тылынан хоту сир киин куоратыгар угуйан ылбыт. Бэйэлэрэ кэпсииллэринэн биир үлэни ханна да хатылаабаттар эбит, онон көрөөччүлэри театртан театрга көһөр испэктээк буолбакка, биирдэ уонна биир эрэ сыанаҕа анаан туруоруллубут опера күүтэр. В принципе, сам проект мы делали уже с Михаилом Александровичем, с режиссером еще весной. То есть мы макет сдали где-то в мае, в июне. И, ну, как обычно, работаешь месяц-два месяца, пока, пока все не утрясется. Потом все это выходит на сцену, утрясается дальше. Бедные мастерские сейчас получили такое задание еще, они работают, работают. Им до 5 числа точно надо будет еще день и ночь доделывать все. То, что у нас подвижные башни, то, что у нас подвижный круг, то есть оно одно в другое переходит и установка идет. Ну, в принципе, четыре больших. Спектакль декорацияларын театр худуоһунньуктара сайыны быһа оҥордулар. Уопсай көстүүнү реквизиттэр, экран, проектор ситэрэн биэриэхтэрэ. Көстүүмнэр тигиллэллэр, онтон артыыстар күннэтэ репетицияҕа оруолларын, партияларын чочуйаллар. Италияҕа 16-17 үйэлэргэ буолбут Риголетто тулар гиэр көстүү алтынньы 5-6 күнүгэр Суорун Омоллоон сыанатыгар Саха сирин көрөөччүлэригэр тахсыаҕа. Юльяна Егорова, Вероника Таюрская, Ньургун Старостин. Саҥа күн. Өтөхтөрбөр киним түспүт сиригэ Үтүөнү үксэтэ, кэрэни кэрэхсии сылдьыахха күндү көрөөччүлэрбит уонна бүгүҥҥү эфирбит бүтүүтүгэр дьэ ырыа, тойук кэһиилээх биһиги ыалдьыттарбыт кэллилэр. Ол курдук саҥа ааты кытта билсиэххэ, ол курдук Виталий Семенов диэн дьэ ырыаһыты кытары биһи билсэбит уонна оттон бүгүҥҥэттэн саҕалаан араас кыта биһиги элбэхтэ кини ырыатын тойугун истэр, көрөр буолуохтаахпыт. Үтүө күннэн! Үтүө күн. Аха. Виталий кытта кини аранжировщига Илья Иванов биһиэхэ кэлэн олорор. Үтүө сарданан. Сарданан. Аха, уонна бу саҥа клибы сүрэхтиэхпит. Маныаха дьэ бу саҥа клипкэ видеографынан үлэлээбит Ньургустаан Павлов биһиэхэ ыалдьыттыылар. Дьэ үтүө сарданан. Виталийтан хаалыахха. Дьэ хаһааҥҥыттан бу ыллыыгын уонна дьэ бастакы клибиҥ буолар? Бастакы клибим буолар. Оттон мин бу ыллаабытым индобуччараатта бэйэм буллааттан олох бу бэйэм авторский ырыа айбытым үһүс сылым буолар. Вот. Бэйэҥ хантан төрүттээх? Бэйэм Ньурбабын былырыын буоллаҕына оттон Ньурба мелодистарын кинигэтигэр киирбитэ бастакы ырыам. Вот. Онтон ити ырыа, ырыа туһунан кыратык кэпсээтэххэ оттон ырыабытын үөрэнэ сылдьан ити ГУКка бары ИАК-ын оҕолоробут. ГУКка үөрэнэ сылдьан хоруйбутум. Онтон бу Ильяны кытта матыып токкуйдаабыппыт уонна оттон запись буоллаҕа. Оччотугар студеннарга? Студеннарга. Хас курска үөрэнэҕит? Иккис. Иккис уонна Сөп, икки бары тутуспутунан. Оччотугар то оскуола хаҕыттан ыллыыр буоллаан дии Виталий. Оскуола хаҕыттан ыллыыр. Онтон дьаманнык аат-суол, псевдоним иин толкуйдааһын бар дуу? Оттон пока бар гынан баран хайдах били именно хахалы аат туспа хуолталаах буолар диэммин ат толкуйдана сылдьаҕын дьэ. Аха. Дьэ ырыа ууһа аранжировщик Илья буолар. Илья дьэ хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕын диэххэ, онутун бэйэҕэ туспа олох команда буолан үлэлиир эбиккит дии. Есть такое. Бэйэм 2015-тен ырыа оҥорон хаалыыбын. Бэйэм оскуола группалаайтым. Виа эрэл диэн. Ону сол гитарист быһыытынан сылдьааччыбыт. Онно уже ырыаннан саҕалаан убайым курдук ырыа оҥорон хаалаабытым. Онтон дьэ уже Семен Чиняновтаах, Snow Voice-таах эти Чускарайгайын сылдьыбытым. Онно оннук элбэх опыт ыламмын маннык ырыа сүрэхтээн эрэбит. Саҥа хаалааһын сүрэхтэнии буолар буолла. Сүрэхтэнии буолар. Долгуйаҕыт? Долгуйан. Ото студияҕа тигин ханна баарый? Ханна оҥороҥҥут бу музыкаҕытын оҥороҕут? Студиябыт биһиэхэ мин соторутааҕыта Катялыын ырыа оҥорбуппут тахыахтаах. Ол кэннэ маннык кэпсэтэн хайааппыт үйэлээхтэри кытары кэпсэппитим. Онно онно ырыабын сөбүлээннэр кинилэри кытары билиим бииргэ хайыыбыт үйэлээххэ. Өйүүһүдэллэргэ. Аха. Дьэ бэт, наһаа үчүгэй устудьуон доҕотторбут маннык бэйэлэрэ айа тута сылдьаллар. Киһи эрэ үөрэр дьэ. Чара видеографпыт аха, Ньургун үһүс курска Ньургустаан. А, Ньургустаан, аха, үһүс курска үөрэнэбин диэтин. Эн миигин уоскутуй диэн ааттаах ырыа дии. Бу тан хайдах дьэ уһуллугутуу, режиссердаахыт буолуо дии. Хайдах үлэ барда? Виталий уруккаттан билэбин Виталий табаарыһым бэйэм Ньурбалуутан дьабын. Вот она баҕарар этэ. Оннук хаһан эбит бастакы клиппин уһулуом мен дьэр этэ. Братан, онно уһулуохпут эрэ энгиирэн этэ. Маннык этэ сылдьар этэ. Онно онно мин эмиэ хаҥа хаалыым бо диим. Хаҥа хаалыыбын. Иккиэн маннык хаҥа хаҥа устан хаалыыбын. Онтон дьэ бу кэлэн кэлэн кэлэммит бу соторутааҕыта уолбут баҕа санаатын толордубут. Ону хайдах толкуйдаабыт дии. Биһиэнэ барыта опция олоҕо буолуй. Общага олороо, хайдах студеннарбыт буолайын, хайдах толкуйдуубут диэн буолана. Биир хоско олороо эрэ үчүгэйдик былааннаммыппыт. Маннык манна барабыт, маннык барабыт диэп именно ырыатын тылыгар хаптаах гынаммыт бу клибу. Оннук раскадровка кадров оҥорбут. Онно биргэ олорор оҕолорбут, уопсай оҕолоро көмөлөспүттэрэ. Олорго эмиэ махтанабыт. Күүскэ буолбуттарыгар. Аа, үчүгэй. Билин хаамай үчүгэй кэмҥэ сылдьаҕыт. Креатив ураты толкуйдарга баар буолуохтаах. Виталий оттон хамаандаҥ ото биир дьиэ оҕолоро эбит. Уопсайга олорон эрэ барытын толкуйдуу, оҕолоруҥ эмиэ бары баар буоллахтара дии. Түгэнин туһанан дьэ кимиэхэ махтаныаҥ этэй? Клиптин сүрэхтээр олороҥҥун. Түгэни туһанан оттон бэйэм буоллаҕына бастатан туран ийэбэр махтаныам этэ. Ийэм оттон бу ырыаннан дьарыгыр диэн оттон мечталаах этэ бэйэтэ даҕаны. Оттон уонна буоллаҕына оттон клиппытыгар модель буолбут кыыспытыгар Кимитинова Марианнаҕа махталбын тиэрдиэм этэ. Модельбитин оттон өр соҕус көрдөөтүбүт. Вот. Уонна то бүгүн учутал күнэ дии. Онон дьэ учуталгытыгар эмиэ эҕэрдэлиэххитин сөп. Оттон учууталларга диэн буоллаҕына, мин миигин улаханнык ол уһуйбут иҥин маннык ырыа өттүнэн чочуйбут киһи суох, бэйэм именно дьарыгырабын. Оттон учууталларга, оттон үөрэппит учууталларбар иһин биир махтанабын. О, мин Аралдых Маровичаҕа группабыт салайааччытын Прокопий Воронов диэн. Кини биһи группабытын тэрийэн, маннык элбэх конкурстарга выступайдаан билим манна сылдьыбын диэхпэ. Үчүгэй. Нырыкалах астынан. Махтал. Дьэ, онон Ньургустан. Күндү Марга үөрэппит учууталларбын учуутал күнүн эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолун, доруобай буолун. Аха. Сөбдьэрэ Виталий уонна билигин бу килиипкин үөрэхтээри олоруҥуттан көрөөччүлэргэ ыҥырыы курдук этиэххэ. Оттон күндү көрөөччүлэр килииппин көрүҥ, сыаналааҥ, бастакы холонуубут, ата мин бастакы холонуум. Вот. Аха, дьэ, хөбүлүөххүт диэн, эрэлэбин диэн туран дьэ. Дьэ, уолаттар маладьыастар, наһаа үчүгэй киһи эрэ үөрэн Адара астынар, үөрэр уонна бу курдук өрүү тутуспутунан үөрэххитин сэргэ маннык айар-тутар дьыалаҕыт эмиэ өрө көтөҕүллүүлээхтик, олус диэн ситиһиилээхтик. Онон Виталий бэйэн ааккын-суолгун оттон өссө даҕаны маннык биллэрэҥҥин дии саҥа күҥҥэ кэлэҥҥин оттон бу сүрэхтии олороруҥ даҕаны бэйэтэ суолталаах диэн этиэххэ наада. Онон дьэ бука барыгытыгар эһиэхэ махтанабыт. Уонна дьэ билигин күндү көрөөччүлэрбит Виталий Семенов толоруутугар «Эн миигин уоскутуй» диэн ааттаах сабыс-саҥа клибинэн дьэ биһиги бүгүҥҥү саҥа күн биэриибитин түмүктүөхпүт. Онон бука бары учууталларбытыгар өссө төгүл итии-истиҥ төлөннөөх эйэҕэс эҕэрдэбитин ыытабыт. Бэйэ ыккардыгар биһиги махталлаах буолуохха, этэҥҥэ чөл туруктаах ыалдьыбакка уонна оттон үөрэ-көтө бу күммүтүн көрсүөххэ. Көрсүөххэ диэри. Эйигин утары көрдөрбүн, хараххын кистии туттаҕын, тоҕо мин чугаһан да көрбөппүн. Биир да тылы эппэккэ Аттыгынан ааһан халабын, аттыгынан ааһан халабын. Эн нарын бэйэҕин көрөммүн долгуйдум, эн бэйэн билэҕин миигинэн уоскутуй. Эн нарын мөссүөнүн.